Madekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya madekwana a ṋamusi. Hu na khonadzeo ya mvula ine nga kha ḓi na madekwana ṋamusi ndi dziphesenthe dza furathi dza mvula ine ya khou fhelekedzwa na nga maḓumbu. Khou dovha hafhu ra vhona na mashotha a si gathi khaeḽa a tshi khou pfela phela matshelo ḽi tshi tsha nahone ndi ri khou dovha hafhu ra vhona aiwa iḽa mimuya kha iḽo ḓi ṋea maanḓa ra dovha hafhu ra vhona na lutsinga lwa murotho kholuḽa lu tshi khou swenda lu khou ḓela ngeno shangoni a tsina hu khou dovha hafhu ha vhona ha vhonala khonadzeo ya mvula ine ya ḓo bvela phanḓa na u na. Ndi ngazwo ri tshi khou vha tsivhudza uri madekwana ṋamusi kha vha lavhelele mvula dzine dza khou fhelekedzwa nga maḓumbu. Ri khou dovha hafhu ra vha tsivhudza uri na matshelo ḽi tshi tsha aiwa khou dovha hafhu ra vhona mufhiso u kalulaho vhukuma ndi uḽa mufhiso une wa ḓi sia anzela u sia maḓaka a tshi khou swa. Kha ri mbo ḓi limona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana a ṋamusi. Ri ḓo thoma nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou vhona hone dzi temperature dzavhuḓi vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg, Vereeniging a tsini na fhaḽa Pretoria, musi ro sa fhaḽa Carltonville a tsini na fhaḽa Springs nahone ri khou vhona aiwa ndi mutsho wavhuḓi vhukuma fhedziha i nga kha ḓi pfela phela. Matshelo ḽi tshi tsha musi ri tshi ya fhaḽa Limpopo ndi hune ra khou vhona hone fhaḽa Ṱhohoyanḓou, Musina a tsini na fhaḽa Tzaneen nahone dzi temperature ndi dzavhuḓi vhukuma na fhaḽa Burgersfort u sa hangwi Mokopane na Phalaborwa. Musi ri sa hafhu na fhaḽa Thabazimbi, Bilavila nahone dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 31. Kha ri ye naḽo ri lavhelese fhaḽa vunḓuni ḽa fhaḽa Mpumalanga hune nahone ra khou vhona mutsho wa mvula une wa khou lavhelelwa fhaḽa Lydenburg, a tsini na fhaḽa Middelburg, Secunda na Standerton. Ermelo hone aiwa hu khou lavhelelwa dzi temperature dzi vhe dzavhuḓi vhukuma dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 25. Kha ri mbo ḓi ya KwaZulu-Natal hune nahone ra khou vhona mutsho wa mvula u tshi khou vhigwa fhaḽa Ladysmith, Pietermaritzburg a tsini na Port Shepstone, Durban hone aiwa dzi temperature dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 30. Kha ri mbo ḓi ya naḽo ri lavhelesa fhaḽa Eastern Cape hune nahone ra khou vhona aiwa mutsho wa mvula u khou lavhelelwa fhaḽa Somerset East, Makhanda khathihi na fhaḽa Komani aiwa dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 30. Musi ri tshi lavhelesa kha maṅwe mavunḓu a no nga fhaḽa Western Cape nahone ndi hune ra khou vhona hone fhaḽa Worcester, Riversdale na fhaḽa George aiwa ri khou vhona hone aiwa ndi dzi temperature dzavhuḓi vhukuma nga kha ḓi bva hu na makole o tibaho fhaḽa Beaufort West fhedzi a ḓo musi ndi tshi ita mathabama aiwa a ḓo ngalangala. Kha ri mbo ḓi ya naḽo nahone Ri lavhelesa hafhu na kha maṅwe mavunḓu a no nga fhaḽa Northern Cape hune ra khou vhona hone fhaḽa Sutherland dzi ḓo gonya dzi temperatures dza swika fhaḽa kha 27, Upington ndi 36, Kuruman, Kimberley a tsini na fhaḽa DR ri khou vhona u mutsho wavhuḓi vhukuma. Ndi mutsho wavhuḓi vhukuma musi ri tshi ya nalo ri tshi lavhelesa na kha maṅwe mavunḓu hafhu sa musi ri khou vhona aiwa hu na khonadzeo uri hu nga kha ḓi bva hu na makole o tibaho fhaḽa vunḓuni ḽa Free State ya dovha hafhu ya pfela pfela fhaḽa Blackham a tsini na fhaḽa Ficksburg, Wepener a tsini na fhaḽa Bothaville hone ri khou vhona aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 29. Kha ri mbo ḓi lavhelesa vunḓuni ḽa North West nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma u khou vhigwa fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Wolmaranstad, Bloemhof a tsini na fhaḽa Mahikeng, Tosca dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 31. Heḽino ndi kombakomba kha vhe madekwana vhuḓi. Ah!